Assalamualaikum, Lur. Jospil. Satu jalan di Pengadilan Agama Palembang. Jalan Pangeran Ratu. Nah, tapi kito nak belok ke kiri, Lur. Nah, kito belok ke kiri. Ke sini, Lur. Jospil sini. Nah, Lur. Ini Pengadilan Agama, Lur. Terus, Jospil. Ini. Nah, tu, Siti Arif. Oke, Lur, Jospil terus, Lur. Nah, Lur, jalan ini tembus ke kantor Camat Jakabaring. Siapo yang belum pernah ke sini, inilah kantor Camat Jakabaring, Lur. Nah, buat KK, buat KTP di sini galo, Lur. Oke, Lur, kito spill terus. Ini Jalan Pangeran Ratu, ini ado klinik puskesmas. Terus, Lur, ke laut. Nah, definisi dusun ni. Nah, ini, Lur. Jalan pasir. Oke, Lur, sampai di sini dulu. Daerah spillan kita.